San Marino og smáþjóðarleikar, er þetta ekki stæðsta mót sem að þú hefur farið á? Jú, ég hef bara verið hérna einu land. Ég hef bara búin að vera að keppa í 3 ár. Þannig að þetta er fyrsta svona stóra alþjóðamóti sem þú tekur þátt á? Já. Hvernig heldur að þeir muni ganga? Ég held að mér muni bara ganga vel, allavega það sem ég held. Og einhver drauma staða að komast í velunarsæti eða? Já, mér langar alltaf komast í fyrstsæti. Ég er mjög svona kennismennska. Hvernig líður þið fyrir smáþjóðarleikana núna? Ég er mjög spenntur fyrir mótinu í ár, sko, því að ég held að þetta verið allt annað. Ég er í fyrsta lagi búin að ná meiri tökum á mér, því hérna uppi. Og líka þá er ég búin að þyngja mér fyrir sumar, þannig ég er komin í hærri þyngdaflokku og ég held að það muni henda mig mjög vel. Kristjana, þú kemur ný inn í landsliðið og ert að fara kannski svolítið út fyrir þægindarammann. Spennt fyrir þið að taka stóra skrefið? Já, mjög spennt. Hvað hefur breyst svona í æfingunum frá því að þú byrjar í landsliðinu? Ég kom með snöggri handatæknir og sjálfstraustið er búin að vaxa. Sjáum við það þá á vellinum úti? Já,